Doa kan? Banyak soalnya. Bagaimanakah sholat di dalam atau kaidah sholat di dalam pesawat? Adakah sholat menghormati waktu dan digantikan semua apabila sampai ke destinasi ataupun sholat seperti biasa? Mohon doa insyaallah, didoakan insyaallah sehat walafiat istiqamah. Sholat di atas kapal terbang sama seperti sholat di mana saja kita berada, selagi kita mampu untuk melakukan seperti mana dituntut. Sebahagian kapal terbang seperti Malaysia Airlines dan juga Saudia ada ruang khusus untuk orang sholat. Hanya bila mana berlaku kesulitan untuk sholat berdiri, maka hendaklah sholat dalam keadaan duduk. Di dalam penjelasan ahli fiqh berkenaan dengan orang salat di atas kendaraan, diceritakan tentang bagaimana Nabi salat ketika bermusafir. Nabi ketika bermusafir salat sunnah di atas ontanya. Tetapi bila mana hendak melakukan salat wajib, Nabi turun daripada onta dan salat dalam keadaan berdiri. Diambil kesimpulan bahwasanya salat sunnah di atas transport dalam keadaan duduk adalah diperbolehkan, sementara sholat fardu mesti dilakukan dalam keadaan berdiri, karena Nabi ketika bermusafir hendak sholat fardu turun daripada ontanya. Kalau memang diperbolehkan sholat fardu di atas kendaraan, Nabi akan buat di atas ontanya, tapi justru yang dibuat yang sunnah sahaja, yang wajib dilakukan dengan Nabi turun daripada ontanya. Demikian bila mana berlaku salat di atas train, di atas kapal terbang ataupun bus, transportasi apa saja yang kita naiki, bila mana melakukan salat fardu, maka hendaklah dilakukan dalam keadaan berdiri seperti mana dituntut. Bila mana tidak mampu untuk melakukan salat berdiri, dalam hal ini ada dua pandangan. Ya, ada dua pandangan. Pandangan yang pertama mengatakan salat duduk dengan dipenuhi syaratnya, wudhunya dan seterusnya, tapi bila mana sampai dia kena wajib qadha. Disebabkan oleh kerana dilakukan salat itu tidak dalam keadaan berdiri. Berdasarkan dengan hadis yang saya ceritakan tadi, Nabi ketika salat wajib turun. Pandangan yang kedua mengatakan tak wajib qadha selagi salatnya itu dilakukan dalam keadaan semua rukunnya atau semua syarat dan rukunnya terpenuhi kecuali berdiri sahaja, yang menghadap kepada al-qiblah dan seterusnya. Hanya berdiri sahaja yang tidak. Sebab diambil daripada hadis Nabi SAW, "Shalli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa muttaji'an." Salatlah kamu berdiri, kalau tak mampu duduk, kalau tak mampu berbaring. Pandangan yang kedua mengatakan bahwasanya di dalam pesawat orang tak mampu berdiri, dikategorikan tidak mampu berdiri, maka diperbolehkan untuk duduk selagi berwudu dan menghadap kepada al-qiblah. Bila mana rukun-rukun yang lain tidak dapat ditunaikan, syarat-syarat yang lain tidak dapat ditunaikan, lakukanlah sholat dalam keadaan apa saja, tapi bila mana sampai hendaklah diqadha sholat tersebut. Cara mengqadhanya, kalau sholat itu ditinggalkan dalam keadaan kita sedang bermusafir dan akan diqadha sementara kita masih bermusafir, maka qadhanya boleh qasar. Tapi bila mana kita balik ke kampung halaman, dah sampai ke negara kita, sementara sholat yang ditinggalkan tadi kita dalam keadaan safar, qadhanya adalah qadha sempurna. Sebab kita dah sampai ke destinasi, bukan qadha safar. Walaupun sholatnya ditinggalkan dalam keadaan safar, tapi kena lengkap 4 rakaat, tak boleh 2 rakaat, kecuali kalau tempat qadha kita sedang bermusafir. Adapun masalah hormat waktu adalah orang yang tak ada 2 alat bersuci, tak ada air, tak ada debu untuk bertayamum.
baru di sini sholat namanya sholat hormat waktu. Kali ini banyak kertas. Saya pernah menyertai sholat sunnah tasbih dijalankan secara berjamaah dalam dua keadaan. Sholat itu dilakukan dalam keadaan semuanya berniat masing-masing. Maksudnya imam dan makmum berniat sholat sunnah tasbih sendiri. Sholat dilakukan dalam keadaan berjamaah, maksudnya imam dan makmum berniat makmum. Persoalannya antara dua keadaan sholat sunnah tasbih, yang manakah sebenarnya boleh diikuti? Sholat tasbih boleh dilakukan secara bersendirian dan boleh dilakukan secara berjamaah. Yang mana satu dilakukan daripada dua keadaan ini adalah dua sholat yang diperbolehkan. Bolehkah tukang sembelih mengambil upah duit dan juga daging agihan? Mohon pencerahan daripada Habib. Yang menyembelih tidak boleh diupah oleh tuan empunya binatang sembelihan dengan dagingnya, termasuk dengan kulitnya. Tidak. Upah sembelihan asing daripada daging yang diberikan. Kalau nak beri daging itu kepada yang menyembelih sebagai hadiah, silahkan. Tapi kalau sebagai upah, tidak diperbolehkan. Kalau nak mengupah kepada yang menyembelih, upah selain daripada pemberian daging ataupun kulit kepada kambing ataupun lembu. Ketika sholat berjamaah, apabila imam batal, sekiranya tidak ada yang menggantikan imam, adakah dibenarkan kita bermufaraqah dan meneruskan salat? Tetapi sekiranya imam meminta untuk semua jamaah salat semula, apakah tindakan terbaik yang patut dibuat oleh jamaah? Ini justru pentingnya orang yang ada di belakang imam itu adalah orang yang mengerti. Makanya di dalam hadis Nabi SAW tentang kata baginda Rasulullah, liyani ulun nuha, hendaklah yang ada di belakang saya masa sholat orang yang pandai, yang tahu hukum hakam masalah sholat. Supaya apa? Apa berlaku kepada imam, makmum yang pandai itu di belakang tahu untuk mengambil alih apa saja yang terjadi kepada al-imam. Bila mana imam terbatal sholatnya, dan dalam hal ini makmum semuanya tak tahu cara mengambil alih, maka dalam hal ini adalah mereka sholat sendiri-sendiri, karena tidak ada nak berimamkan dengan siapa kalau tidak ada yang menjadi al-imam. Untuk mufaraq, untuk nak membatalkan sholat bukan dengan sebab yang mustahab, maka dalam hal ini tidak boleh membatalkan sholat dengan sebab yang tidak mustahab. Apa maksud sebab yang mustahab? Ianya berbeza antara sholat fardu biasa dengan sholat fardu Jumat. Sholat fardu biasa, kalau sudah dapat takbiratul ihram dengan imam, kemudian apa saja berlaku kepada imam, dan makmum di sini tidak ada yang menggantikan seorang pun juga, makmum sholat sendiri-sendiri. Tapi tetap insya Allah dapat fadilah jamaah disebabkan oleh karena takbir bersama dengan imam. Tapi bila mana dalam sholat Jumat, makmum akan dikira dapat sholat Jumat kalau mendapati satu rakaat dengan imam, bukan satu takbiratul ihram dengan imam. Kalau imam setelah takbiratul ihram terbatal sebelum dapat satu rakaat, karena syarat nak dapatkan fadilah Jumat mesti dapat satu rakaat. Sebelum dapat satu rakaat, dalam hal ini belum memenuhi syarat untuk makmum dapat Jumat, sebab belum dapat satu rakaat dengan imam. Kalau sudah dapat satu rakaat dengan imam akan sholat sendiri, sah sholatnya sebagai sholat Jumat. Tapi kalau belum dapat,
kena mesti mendapatkan satu rakaat bersama dengan al-imam. Kalau tak ada yang menggantikan, maka dalam hal ini perlu untuk diulang kembali itu salat, disebabkan oleh kerana syarat salat Jumat bagi makmum yang masbuk pun atau makmum yang masbuk mesti mendapatkan satu rakaat dalam salat Jumat bersama dengan al-imam. Makmum kalau datang lewat salat Jumat, imam dah salat imam pada rakaat yang kedua. Bila mana makmum masih mendapati berdiri rakaat yang kedua bersama dengan imam, maka dalam hal ini makmum hanya tambah satu rakaat lagi, sebab dapat satu rakaat dengan imam. Tapi bila mana imam sudah rukuk dan i'tidal, makmum ikut dengan imam. Saat imam i'tidal pada rakaat yang kedua, makmum dapat satu rakaat atau tidak? Tidak. Dalam hal ini makmum niatnya Jumat, salatnya zuhur. Makmum niatnya Jumat, salatnya zuhur. Makanya dalam dalam lawas macam teka-teki dalam fiqh, orang niatnya salat Jumat, niatnya satu niat tapi salatnya salat yang lain. Bagi makmum yang terlepas daripada mendapatkan satu rakaat bersama dengan imam dalam salat Jumat, maka salatnya niatnya adalah niat Jumat tapi salatnya adalah salat zuhur karena tidak mendapat satu rakaat bersama dengan imam. Adakah kita boleh mengamalkan semua yang diamalkan oleh Nabi SAW? Bukan boleh lagi, sangat dibolehkan dan digalakkan. Dan adakah kita boleh sampai ke martabat Nabi dari segi amalan? Yang ini tak boleh. Semua amal Nabi kena buat semampu kita. Boleh buat semua. Tapi nak sampai kepada martabat, bukan nak jadi Nabi, nak sampai kepada martabat ganjaran seperti Nabi, maka tak ada orang yang boleh menyamai Nabi SAW daripada segi kedudukannya. Ini berkait dengan hadis Nabi SAW, kamu seperti tengok aku, bukan seperti aku salat. Mohon pencerahan. Nah, oleh sebab itu dikatakan salatlah macam mana kamu tengok, tidak dikatakan salatlah kamu seperti aku salat, karena orang tak akan mampu buat salat seperti mana Nabi SAW. Yang ini mendoakan insyaAllah, doakan sehat walafiat. Ini apa nih? Jika keluar negara yang sukar cari makanan halal, adakah kita boleh makan yang disembelih oleh ahli kitab? Panjang lebar perbincangan para ulama berkenaan dengan ahli kitab di zaman kita sekarang. Adakah termasuk ahli kitab yang di dalam Quran itu yang boleh dimakan sembelihannya dan boleh dinikahi wanita-wanitanya atau tidak? Menjadi perbincangan para ulama. Dalam mazhab Imam Syafi'i, yang dikatakan ahlul kitab adalah Yahudi atau Kristen yang berketurunan daripada golongan yang beriman kepada ajaran yang original kepada Nabi Musa dan juga Nabi Isa. Adapun orang yang convert daripada satu agama kepada agama Kristen, maka ini bukan termasuk daripada ahli Alkitab. Jadi dalam hal ini perlu untuk berhati-hati. Walaupun ada pandangan yang mengatakan adalah Yahudi dan Kristen yang ada di zaman kita, selagi mereka adalah beragama Yahudi atau Kristen, termasuk daripada ahli Alkitab. Secara umumnya berhati-hati adalah penting. Apa yang ditanya kata membuat? Saiznya ada perbezaan. Ada mengatakan seperti zirul hajalah tadi, macam telur burung merpati. Ada mengatakan satu genggaman tangan. Perbezaan ini antara ketulannya dan juga besarnya itu menjadi perbezaan. Adakah maksudnya itu membesar, ataupun kalau dipegang dia akan membesar dan macam-macam. Intinya ada khatam an-nubuwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimanakah
cara atau sunnah untuk mendapat petunjuk bahwa si fulan itu jodoh kita. Karena sering hati-hati berbolak-balik. Terima kasih. Di dalam salat istikharah kita dimohon atau diminta untuk berdoa kepada Allah dengan doa istikharah. Lepas itu kita melihat kepada isi hati kita, yakni kecenderungan kita itu. Tapi kecenderungan itu bukan hanya didasari kecenderungan hawa nafsu, tapi kecenderungan dengan nilai-nilai agama. Yani kecenderungan kepada si fulan, fulana atau fulana, atau bagi perempuan fulan dan fulan umpamanya. Kecenderungannya kepada fulan karena nafsu, yakni karena ini hanya cantik sahaja, atau karena akhlaknya baik, agamanya baik. Yang si fulan, fulana cenderung kepada fulan, ini banyak duit, ininya dan seterusnya. Kalau kecenderungan itu didasari oleh keduniaan atau hawa nafsu, maka itu bukan satu isyarat yang baik. Tapi akan menjadi isyarat yang baik kalau kecenderungannya kepada fulan atau fulana sebabnya yang baik, kan? Agamanya ke, orangnya istiqamah ke, orangnya baik ke, dan seterusnya. Untuk mendapatkan tahu jodoh setelah istikharah, pilih tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon Habib doakan insyaallah didoakan. Tadi Habib ada menyebut tentang wasilah untuk keberkatan. Bolehkah Habib menjelaskan tentang konsep wasilah dalam bertawassul pada zaman Rasulullah SAW itu pada hari ini, kepada siapa kita bertawassul? Mohon penjelasan. Di dalam masalah bertawassul terdapat beberapa bahagian. Yang pertama, tawassul itu sendiri bahagian daripada doa, ya. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kamu kepada aku kabulkan. Doa seperti ini, doa yang direct langsung kepada Allah Subhanahu wa taala, bahagian daripada doa. Tawassul bahagian daripada doa, hanya dengan cara yang berbeza. Di dalam Sahihul Bukhari, saya ingat dalam kita bahaskan dalam kelas yang first kali saya ingat tentang orang yang dia berdoa kepada Allah dengan bertawassul dengan amal perbuatannya. Satu, bertawassul dengan amal baktinya kepada orang tuanya. Satu, bertawassul dengan sikapnya ketika meninggalkan perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Yang satu, bertawassul dengan sikapnya kepada orang gaji yang bekerja dengannya. Maka masing-masing berdoa, ya Allah, bila mana amal aku yang ini bakti engkau terima, maka selesaikanlah aku daripada masalah aku. Yang satu, ya Allah, bila mana sikap aku meninggalkan larangan yang kau larang engkau terima, selesaikanlah aku, bukanlah jalan keluar untuk permasalahan yang ku hadapi. Dan begitu juga yang ketiga. Ini bertawassul dengan dengan amal. Yang ketiga, bertawassul dengan Nabi SAW. Tawassul dengan Nabi ada di zaman Rasulullah dan setelah pun zaman Nabi Muhammad SAW. Imam An-Nawawi meletakkan dalam kitab Al-Adhkar bab namanya bab salat hajat. Di situ ada doa yang Nabi ajarkan dengan bertawassul kepada Nabi Muhammad SAW dalam salat hajatnya, sehingga itu hadis daripada Utsman ibn Hunayf yang diriwayatkan seorang buta datang kepada Rasulullah minta didoakan agar supaya sembuh. Nabi suruh akhirnya untuk salat 2 rakaat dan diajarkan doa oleh Nabi, dan isi kandungan doa itu bertawassul kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu dikatakan berdoalah kamu dengan doa ini bila mana ada keperluan dan hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berang-berang Imam Ibnu Katsir meriwayatkan dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah berkenaan dengan satu peristiwa yang terjadi di zaman Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu Sayyidina Umar bin Khattab ketika Amr Ramadah, yakni
satu wabah yang menimpa di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Waktu itu kelaparan dan kebuluran, sehingga salah seorang daripada mereka datang ke menziarahi kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengatakan yang berdoa di tempat ziarah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan orang yang berziarah kepada Rasulullah itu malamnya bermimpi berjumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan berpesan kepadanya suruh sampaikan kepada siapa? Kepada Sayyidina Umar bin Khattab untuk bijak di dalam mengambil sikap. Itu pesanan Nabi kepada orang yang bermimpi pada kepemerintahan Sayyidina Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhu. Maka orang yang bermimpi itu sampaikan kepada Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar pun akhirnya dalam satu riwayat berdoa kepada Allah, dan riwayat yang lain minta Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, bapak saudara Nabi, untuk berdoa kepada Allah, yang akhirnya turun hujan. Sumber informasi itu didapat oleh seorang yang menziarahi kepada Rasulullah, berdoa di situ, bertawassul kepada Rasulullah. Kemudian Nabi SAW dilihat oleh orang itu dalam mimpinya untuk memberitahukan kepada pesanan kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, yang dengan sebab itu turunlah hujan setelah orang itu berziarah kepada Nabi SAW. Demikian di dalam Al-Bidayah wa Nihayah yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Ada berkenaan dengan tawassul. Intinya adalah ianya adalah masalah yang bukan major untuk menjadikan perbezaan di dalam cara memahami untuk menyesatkan satu kepada yang lain. Yang ingin bertawassul dengan Nabi silakan, yang tak mau bertawassul pun silakan, karena tawassul bahagian daripada doa sahaja, bukan tandingan atau alternatif kepada doa. Tidak, bahagian daripada doa juga. Yang mana lebih selesa berdoa, silakan. Tujuan mengerjakan jamak dan qasar adalah untuk memudahkan salat sewaktu dalam musafir. Bolehkah mendirikan salat sunnah setelah melakukan jamak dan qasar, sedangkan tujuannya untuk menjimatkan masa? Dan bagaimanakah cara mengerjakan salat sunnah rawatib qabliyah dan ba'diyah ketika jamak dan qasar? Salat jamak dan qasar diberikan bukan karena nak jimat masa, tapi ianya adalah satu keringanan yang diberikan oleh Allah kepada mereka yang bermusafir. Awalnya adalah untuk memberikan keringanan daripada ancaman. Kalau kamu idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an tansuru min as-salah in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru. Bila mana kamu bermusafir, bolehlah kamu mengqasar kalau kamu takut akan difitnah. Maksudnya difitnah itu disakiti, diuji, dimusuhi, diperangi oleh orang-orang kafir. Karena dahulu perjalanan tidak aman. Ketika perjalanan sudah aman, maka Sayyidina Umar pun mengatakan, dulu kita boleh qasar pasal tak aman, kita sekarang dah aman, macam mana dengan qasar? Masih terus relevan ke atau tidak? Dia datang kepada Nabi SAW. Nabi bersabda, itu adalah hadiah dari Allah, dan Allah suka kepada orang yang menerima hadiahnya. Jadi bila mana bermusafir, ambillah hadiah daripada Allah untuk menjamak dan juga mengqasar. Adapun melakukan salat qabliyah dan ba'diyah, tetap digalakkan untuk melakukannya bila mana menjamak maghrib dengan isya. Buat maghrib, qabliyatul maghrib dulu, lepas itu salat maghrib, lepas itu isya, kemudian buat ba'diyatul maghrib dan buat ba'diyatul isya, terus sekali boleh buat witir. Tetap sunnah qabliyah dan ba'diyah digalakkan. Hanya masalah zuhur dengan asar yang menjadi permasalahan. Zuhur dengan asar bila mana dijamak, setelah pas salat asar kita seharusnya tak boleh melakukan salat sunnah apa saja. Walaupun dalam mazhab Imam Syafi'i diperbolehkan karena ada sebab yang awal. Saya sudah explainkan dalam beberapa sebab yang asal. Tak perlu explain lagi.
ada sebabnya di awal. Walaupun dalam mazhab yang lain tidak digalakkan untuk melakukan apa jenis sholat sunnah setelah melakukan sholat fardu asar. Kalau nak melakukannya sholat ba'diyatul zuhri selepas sholat asar, berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i sebagai sebab yang di awal, silakan. Kalau tidak pun boleh dilakukan setelah sholat maghrib, tapi niatnya adalah qadha. Faham dong? Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asad wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. بارك لنا في هذا الشهر العظيم واجعلنا من أهل المغفرة منك يا رب العالمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر لنا عيوبنا ولا تفضحنا يوم الفضيحة. فقهنا في الدين، علمنا التأويل وارزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين. ارفع درجاتنا وأهلنا وولادنا وذريتنا في ديوان أهل السعادة، وارزقنا في ديوان أهل السعادة يا رب العالمين. انظر إلينا وعلى هذه الأمة نظرة الرحمة، نظرة الهداية والتوفيق. فرج كروب المسلمين في المشارق والمغارب يا رباه يا غوثاه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Jazakallahu khairan katsiran diucapkan kepada yang bahagia Habib Ali Zainal Abidin atas perkongsian ilmu, pembahasan kitab Sahih Bukhari kepada kita, menjawab persoalan-persoalan kekhilafan kita. Mudah-mudahan kita semua mendapat pencerahan daripadanya, insya-Allah. InsyaAllah tuan-tuan, sama-sama kita doakan semoga Allah kurniakan Habib kesihatan yang baik, insyaAllah umur, masa dan rezeki yang barakah, diangkat darjat beliau di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, dijadikan beliau sebagai wasilah ilmu bermanfaat kepada kita semua, dipermudahkan dakwah beliau, ditambahkan lagi ilmu beliau agar dapat membimbing kita pada masa-masa yang akan datang, insyaAllah.